Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Pengiring beriring syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care pengiring beriring ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pengiring beriring bersolawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu, jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sempung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 iniq ati. Saq tetep belatih ati berzikir niki, ati saq tetep sebut zikir Allah, Allah, Allah. Niki ibarat pelungguh titiang nike laloq betaletan. Piran taoq yaq tiwoq tetaletan nike? Eleq waktu, eleq saat pelungguh titiang saq sekarat nike. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ja'at sakaratul mauti bil haq." Wajib pasti, tetu-tetu, entan tiaq dait ngisiq selapuq pelungguh titiang niki, saq teparan aran sakaratul maut niki. Berembe pun entan tiaq hindari, wajib pasti pelungguh titiang niki yaq bedait kance sakaratul maut niki. Eleq saat pelungguh titiang saq sekarat nike, eleq saat nikelah taoq yaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bineq saq tetep pelungguh titiang talet, saq mangkin eleq waktu pelungguh titiang sehat maraq entan saq niki. Tetep telatih ati niki berzikir, Allah, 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 eleq waktu sehat maraq entan saq niki. Nah, buq lemaq eleq waktu saq sekarat nike, ye sogolan diriq, ye tiwoqan diriq isiq napi saq pelungguh titiang talet mangkin niki. Tergantung napi saq talet nike, ye yaq tiwoq eleq waktu saq sekarat. Sekarat nike asal katan sakar, sakar nike artin bowos, mabuk. Ndeq bau beradu pemikiran atau angen saq nanen, wah, pire koneq zikir lemaq lemaq baq sekarat. Ndeq bau tekadu saq nike. Sengaq sekarat nike arti mabuk, ie telang ingetan. Ie telang kecerdas, telang kepinteran, saq mangkin niki ie telang. Ape saq wah tetalet mangkin niki ie yaq tiwoq lemaq, eleq saat, eleq waktu, pelungguh tetiang saq sekarang. Lamun eleq mangkin biasean pelungguh, eleq mangkin niki pelungguh tetiang biasean ate niki berzikir, tetep tetalet zikir Allah, Allah, Allah. Eleq ate pelungguh tetiang niki maka wajib, maka pasti zikir Allah, Allah saq pelungguh tetiang talet mangkin eleq ate niki, ie yaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq waktu saat pelungguh tetiang saq sekarang niki. Tetu-tetu temabuk, tetu-tetu tebobos. Eleq waktu pelungguh tetiang saq sekarang niki. Pire pun kelueq manusie yaq kerebuk eleq waktu saq sekarang niki, pelungguh tetiang ndeq serioqan. Napi pun yaq teraosan eleq waktu saq sekarang nike, pelungguh tetiang ndeq tedengah. Kurang lebih umpamen saq teparan aran sekarat nike, maraq kaye tetidep mbuq ngimpi. Perjalanan eleq dalem impi nikilah ie perjalanan sekarat. Pire-pire manusie kerebuk awak, ndeq teteleq, ndeq tedengah. Nah, laguq perjalanan eleq dalem impi nike tergantung napi saq pelungguh tetiang talet mangkin niki. Lamun eleq mangkin niki pelungguh tetiang terus-menerus latih ate niki berzikir, latih lisan atau ucapan sebut kalimah saq bagus-bagus, saq solah-solah, wajib nike yaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq waktu saat pelungguh tetiang saq sekarat nike. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq pelungguh tetiang tetepan mangkin niki. Bagi pelungguh tetiang saq beriman, saq nyedu yakin percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabuq mangkin eleq tetepan zikir Allah, Allah, Allah eleq ate, lemaq eleq waktu sekarat, waktu niat tesukulan nyawe langan dalem awak niki tetep Allah, Allah, Allah eleq ate, sehingge solahlah kematian pelungguh tetiang niki, eleq dalem kubur dateng Mungkar Nakir beketuan sai neneq, tetep pelungguh tetiang yaq tetakdiran tao bejawab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah, Allah, Allah. Maraq niki ruen kelebihan. Maraq niki ruen fadilah. Napi bile pelungguh tetiang terus-menerus latih. Niki kereng tiang sampeang. Mangkin demen tiaq tindo latih diriq berzikir. Allah, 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 sampe teketideman. Seberembean tejage yaq tetakdiran ngase isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu indang mbe lain angen saq pertame leq waktu saq ngase nike. Lamun Allah langsung lain angen leq waktu saq ngase nike, maka niki waq tande zikir adat nike waq jari leq diri pelungguh tetiang niki. Sehingga telu tingkatan zikir. Pertame zikir hasanat, kedue zikir darajat, ketelu zikir adat. Nah, zikir hasanat kance zikir darajat niki tujuan adalah zikir adat. Mbe tekene zikir adat, maraq misal kedenduk ndeq uaq mikir, ndeq uaq berindang, selung-selung sugul ucapan langan diriq. Busaq sugul nike napi saq biasean. Ande tiaq biase nyempate, pasti ke saq tinjot atau kedenduk nike sempatean yaq sugul langan diriq. Ande tiaq biase zikir, Pasti ke saq ketentuk atau ke saq tinjot niki zikir ya sokun dengan bibir, dengan ucapan niki. Nah, ye tekene zikir adat. Ndeq tuah pikiran, ndeq tuah indengan. Tiba-tiba tinjot pasti araq doang ucapan saq sokun langan bibir. Nah, ucapan saq sokun langan bibir niki tergantung napi saq biasean diriq gaweq mangkin niki. Ye ya sokun. Nah, niki lah teparan aran zikir adat. Mawinan niki sampun nanti ya ibu, ya malas. Embe pun taoq apapun gaweq. Eleq bale, eleq banget, eleq kebon, eleq peken, eleq langan. Letih terus ati niki berzikir. Sehingga ye basen ulama Ibnu Athaillah, tanamlah dirimu pada bumi yang tersembunyi. Ati tetao talet eleq dalem bumi saq nyebut niki. Ye toq talet diri, talet angen. Mbe tekene bumi saq nyebut ati niki. Napi yaq talet angen tadin berzikir eleq dalem ati niki. Allah, Allah, Allah. Maka zikir Allah nikilah yaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq neman do akhirat, mangkin doang eleq dunie niki asal naq tinjot sekediq pasti Allah unin. Ye tiba-tiba ndeq tuah indeng, ndeq tuah pikiran, selun-selun tekene Allah, sehingga ye wah bineq saq araq eleq dalem ati tiang. Coba biasa nyempate, tinjot sekediq pasti ndeq nyempate. Maraq niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tiang, yaq letih terus piran pun juaq deh, eleq mbe pun juaq taoq. Adin saq araq yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq pelungguh tiang tetepan mangkin eleq diri pelungguh tiang niki masing-masing. Lamun ndeq araq bineq yaq tetalet mangkin, maka tentu ndeq naraq napi-napi yaq tiwoq lemaq eleq waktu sekarat, eleq kubur maupun eleq padang mahsyar. Sengaq saq aran mati niki ndeq napaq cerite laguq sesuatu saq pasti wajib yaq pade tempuh, pade lalui selapuq pelungguh tiang saq idup niki. Sengaq syarat mati niki araq sekeq adalah idup, sebab mati saq lueq. Lamun syarat araq sekeq pokok doa idup, wajib yaq mati, sebab saq lueq. Araq sebab menu, araq sebab meni. Ye kembe pun piaqan sebab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye wikanan panjang, ye demen isiq cerite. Ye buq sepertelu isin Al-Qur'an nike adalah cerite. Mangkin tokol mbe tagaq TV beriuk tenanggaq paye sering cerite. Nah, karena wikanan isiq Allah Ta'ala dan panjang demen isiq cerite, nah, ye buq lueq sebab-sebab kematian nike ade naraq yaq cerite. Lamun syarat mati nike araq sekeq pokok idup. Pasti intuah mati maraq niki. Nah, jadi sekedar niki mudzakarah dari malam saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.